Hmasan ei lawmthu um sien la. Unau Suopui Cultural Festival kum 2023 hi lai Parvung hmun le Rung le Vaisuo Ṭiaupho hai, program buotsaituhai, core committee hai, ditsak taka hi lai hmuna stage-a hai dam ngir ve phak dinga Hmar Youth Association General Headquarters fielna in hung siem hi lawmum kan ti tak zet, lungril takin lawmthu kan hril a nih. I'd like to wish my warm greetings to all the Unau Suopui brothers. I'm really thankful. I'm really happy. Beyond my expectation, we meet together here, who are already separated for a long, long years. I hope you may enjoy the festival. Respected Chief Guest, Pu R.T. Akhel, President Aimol Tribe Union, Functional President Pu Vanlalmawi, President Young Kaipeng Association, Chief Host Pu Lalthlamuana Hmar, hnama civil society-a sawt tak ka rawngbawlpui. Tuhin Chief Executive Member, Sinlung Hills Council, ka ruolpa Pu J.S. Haupu MLA pa'n a ti dan takin Chief Minister, Sinlung Hills Council, lawmum tak zet ama khawm hi lai hmuna an nupa in hung ṭhangin, inzaum tak, ruolhluihai, hnama sinthaw tlanghai inhmu tlang nawkna remchang a um hi lawmum ka ti em em. Iengtik hun lai khawma hriek nal lam ei pet suol dinga inthoka mi venga lam tlun ṭha min hmutirtuhai, ei church leaders hai, an mi upa, anni chunga khawm inzana chibai ka buk ni sien la. Hmar hnam sung le Suopui tribe le organization dang danga CSO leaders hai hi lai hmuna in hung ṭhang hi HYA chun an za tak zet cheu a nih. Ditsakna chibai kan buk cheu a. I'd also like to thank and wish my warm greetings in this occasion to our print and electronic media for covering all the festival program here. Vangneithlak takin hi lai hmuna hin Mister Mizoram, unaupa Michael, Manipur-a Miss Manipur tin la khawmin khel chuong lo ding, Miss Kut, Miss Teresa Varte a nu le an hung ṭhang thei bawk a, unaunu Hoinu, Teresa nu khawm, annihai khawm inzana le ditsakna chibai HYA hmingin kan hang inhlan ni sien la. Chun vawisuna ei guest of honour dinga um Pu Lalmuanpuia Punte, Vice President ZORO, ama khawm inzana salam chibai a tharin kan buk ni sien la. Unaupa Lalmuanpuia Punte le hin hnama rawngbawlna nasa taka kan lo inthlawp ta. Sinlung Hills Council piengdawkna dinga a ice breaking poimaw em em Central-a Home Ministry-a Hmar Inpui tieng ei President Dr. John H. Pu Lamte le HSCI President inzaum tak Pu Rothanglien Khawbung le Pu Muanpuia Punte hi Mizoram Hmar Welfare aiawin hung a, HYA tieng kei le Ministry hai tlanin ṭulna nahai ei Sinlung Hills Council piengna dinga peace muongna um nawk theina dinga hmalakna mi poimaw tak a nih ti kha aman hril nuom lo ding a na, ka la hang bel sa vak a nih. Delegates, HYA inthawk hin delegate hei tin la hi lai up ding hin kan hung ve a. Ei General Secretary ama hi YouTube tieng panga a kut a hlawk ve a. A ban mi hang phar pek raw se Pu Lalramsiem Zote, General Secretary. Tlangval Lalramsiem Purulte, LRS Purulte, Information Secretary ama khawm hung bawk a. Chun Finance tieng tang panga Treasurer Pu Ruolchunghnung. Mi hung up mawi ve a hi, inphalam um a chu. Iem ni tang a ta. Unaupa Pu Lalruotlien, ama hi Assistant Secretary ni. HCYA Headquarter tienga inthokin hi po kan hung thei kan lawm tak zet a. Chun unaunu Teresa Varte Miss Kut le a nu hi kan hung fielin kan hung fen sa ve. Chun hi ti chu kan hei hril ni raw se. Ruong le Vaisuo mipui po po hmun tina inthoka hunghai inzana chibai kan buk cheu a. Would like to wish my warm greetings to all the central and state government officials who are working here day and night for the success of this occasion, this festival. Ei artist hai um naw sien chu ei program hi a mawl hle ding ka ring a. Artist hai in rengin in chunga a tharin lawmthu ka hrilin inzana chibai HYA hmingin kan hei buk cheu ni raw se. Ei thlatu, ei descendant, ei ancestor haiin khawvel an lo hlu dan, an cheng dan. Ṭhangthar han tu hnung hin technology hai a hung changkang pei a, hrietna hai, education tieng khawm, literature tieng, historian ṭha tak tak hai ei nei a. Unau inhre chieng ta lo, inhmu ngai ta lo hai dam inhmu khawm thei nawkna ding. Hi lai hmuna geographical location, landmark ṭha em em, ei pi le pu hai inthoka unau sul khata suok, hi lai Suopui, Tuiruong le Tuivai infinna, inchikna tlak uma Core Committee han hieng ang hun an hang buotsai hi a hlut zie mipui hai hin ei man a ṭul a nih. Khawvela hin ṭawng hnam chi dang dang a um a. Amiruokchu tuta unau Suopui ei ti bik hai hi ei culture, ei tradition, a bik takin ei ṭawng, lu khawm lu, sam khawm sam, mit khawm mit, ha khawm ha, kut khawm kut, ke khawm ke, ei taksa bung parts hai khawm hi ei lam dan hi 190 inang vawng hai ei ni nih. Ei inunauna a thar takin ei man fuk thar a, khawvel hi kum ei la hlu ding a ni chun, Isu la hung naw ding a ni chun, ieng tik ni am a ni chu ei lan poimaw tawnin, ei lan ṭhangruolin, ei hnam, ei ṭawng, ei rawngbawlna kohrana khawm ni sien la, sukvultu, suklientu a la hung ni ding a nih ti hi hriin, Suopui unau ei nina hi a poimawna man fuk ngei ei tiu. World Cup-a ball pet ei en ringawt khawmin, a Japan hai, Korea hai hman ei ṭan a, ei vun khawmin ang teu teu lo. Anni hai vun hai dam chu zuk lik inla khawm a thlum a hang el naw ding am a ni ti khawpa thienghlim. An ṭawng hai, ei ṭawng le inhnai lo khawm, Mongoloid race-a mi ei ni ti hria, ei ṭanna ringawt khawm kha a na taluo ringawt el a nih. Chuleiin hi laia unau ei thisen inzawmna khawm la hnai te hai hi intheinghil lo a, inhre zinga indawm intu ding ei nih. Among the Unau Suopui brethren, I would like to add a few points today. Yeah, there might be a geographical border, maybe a river, or maybe a range, or maybe a hill. The government is recognizing all those borders for the administrative convenience only. It should not separate the brothers of Unau Suopui. Mi hran ei nih. Anni Annihai ti hi ei hmang ding a ni naw nih. Ka hril rawp hlak a. A Hmar ṭawng hmang bik ngawng ngawng lai khawm Mizorama um insukdanglamna, NC Hills-a um, Karbi Anglong-a um, Manipur-a um, Manipur seng seng khawm a tui ṭha phai sen ṭik ti vel hi ei nei ding a ni naw nih. Sawrkarin inrelbawlna dinga administrative convenience-a block, district, states, boundary a siem hai hi nang le kei ei lungrila hi boundary hi a um ding a ni nawh. Chun pakhat poimaw tu laia kan voi chu, unau suopui ei rengin ei lungrila ei hriet ding chu, Pathien hin mi tu el khawm hi superior amanih inferior, chunghnung bik, chin bik, chau bik dingin an din naw nih. Ei rengin mihriem dinga indin suok seng ei ni nih. Chu mihriem Pathienin an din hai chu pakhat bek quality a mi pek a nih. Quality chi khat bek hi ei nei seng a nih. Mi tam takin iem ka thiemna ti khawm ei zong suok naw, ei hriet suok tum naw leiin ei intai hai mei mei a, chu sung chun ei unau khawvel ram dang tam tak haiin thlapan mi kaisan a nih. Chuleiin nang le kei hin Pathienin thaw thei iem keia talent a mi pek a. Zing tho hlima inthoka zan zal chena zu dawn talent nei ringawt dam hi chu inhnar in um naw hle a nih. Zing tho hlima inthoka zan tieng zal chena sin pakhat khawm kuta zuk themna ding amanih, ke a va panna ding hre der lo hi chu inhnar in um naw hle a nih. Chuleiin chun ei talent hri ngei ta, chu talent chu Lalpa Pathienin hi hnuoia ei cheng sung hin hmang fukna ding opportunity hi intik hun huna man hin a mi pek seng a nih, a um vong a nih. Chu hun ṭha chu, chu opportunity chu tu khawmin tlansan naw ngei tiu. Sound engineering thiem chi i ni chun chu hraw theina ding kawt chu hi mi ni am. Opportunity hi an hawng rawn ta luon ta aw khawvela hin. Chuleiin thaw ro, ei talent hri ngei tiu a, chu opportunity um hai chu ei talent va hmang dawk ei tiu a. Dampui ei tiu a, ei insung, ei khawtlang, ei kohran, ei hnamin dampui ei tiu ti hi tu laia kan voi bek bek pakhat chu nih. Chun ei ram hi naw, tu ram khawm hi anni chu an ram a resource a ṭha taluo a, an hausa ni ei hei ti a. Khawvela hin khawlai hnuoi khawm hi resource a ṭha bik taluo, a se bik taluo um nawh. Dubai ram, thlaler ram ṭawl, 1960 lai chauha ieng ni lo khawm vawisun khun khawvel ram ropui tourist hai hmunpuiin an chang a nih. Zani ta Tiuphawa ei umna hmun khu, ei resource khu ei hmang fuk a ni chun, ei sawrkar palai hai khawmin an hriet ka nuom. Khawtlang ṭhuoitu khawmin ei tuirung tuivai ringawt khawm hi aw, nang le keiin ei dampui khawp a tling a nih. Ei lei hnuoi hnuoia hin resource a tam a nih. Tapping ei thaw naw lei chau a nih. Ei ram a ṭha taluo. Hun sien la, mi thiem mi var an tam a. Tulai chu YouTube-a hai, Discovery-a hai, hmu ding a tam. Hun awl ina TV ei en hin maw, lepchina le thil dang mei mei en naw ngei tiu tulai chu ka ti hlak. Teacher ṭha taluo ni aw ei internet hi. Professor ṭha taluo ni aw ei mobile hi. A hmang ṭulna hmang ei tiu. I la hriet lo thil ṭha um hai, khai dawkna, pawt dawkna hrietna, knowledge bank-a hmang ei tiu. Ei mobile phone hai, technology ei nei hai hi. Keiin ka hril ṭeu nekin chu chun a hril rawn. Ka hun awl neia, ka hang chawl hadam a, TV-a ka en hin maw, YouTube-a hai, discovery-a hai, khawvel hi iengtin am a lo um a, mihaiin iengtin am sin an thaw a, chuong tieng pang kha chun en ei tiu aw. HYA President ka nina le inzawma fiel ka ni leiin HYA motto hi a thara suklang ka nuom a nih. Mi hriethiem inla, core committee khawmin poimaw nawk in lo ti pal a ni khawmin. Tlawmngaina, thil ṭha thaw, nun dan mawi hi aw. Isu Kristan a hnungzuituhai an chuktir dinga maw, a hi kher kher zawng hin a lo ti naw a chu, a ti tum tho a nih. A Bible an ziek chi naw a chu aw, a ti tum laia ṭhang poimaw taluo laia mi tho a nih. The motto of Hmar Youth Association is service of God. Lalpa Pathien ram ṭhatna ding sin thaw ding ei nih. Service of human race and mankind. Ei piengpui, ei chi le kuonghai, mihriemhai ta dinga thil ṭha thawtu dinghai ei nih. Aw, HYA hi inlalna ropuina a ni naw nih. Vawisun hi la hin ditsak takin stage-a in mi ko kai a, kan hriet nawh. Zana chu mithi ruong zawngin kan tlan nawk el thei a nih. Tui tla kei dawk dingin kan tlan nawk el thei a nih. Damnaw putin lawn dingin ambulance zawngin, ṭhangpuitu zawngin, tir le ko sin a nih kan ṭan nawk ding. Chuong po po kara ditsakna hienga peka kan hei um ve, stage-a kan ngir hi hlu kan ti bek bek, lawm a um kan ti bek bek a nih. HYA is the service of rich and poor. Service of rich and poor, the have and have not. Nobel Peace Prize dongtu Arundhati Roy-in The God of Small Things a ziek kha a tiem khawm um ei ta. HYA rawngbawlna chu The God of Small Things hai ta ding a nih. Ruolbanlohai, piengphunga mi phak lo, ṭhangpui ngaihai, natna bengvawn neihai ṭhangpuina hi. Hi hi HYA sinthaw a nih. Chu po po sinthawna le Krista neitu ei nina le inzawm chun maw, lawmna, true happiness, hlimna indik tak chu taka chun ei nei a nih. Sum le puon, building le car hai hi a ni naw aw. Ei lawmna tak chu mi ta dinga thil ṭha ei va thaw kha hlimna thuruk chu chu sungrila um a nih. Chu chu man fu lo chun HYA hi inpawt inpawta hril ve hril ve ding a ni naw nih. January ni 12 kha National Youth Day a na, Swami Vivekananda a birthday, a pieng ni kha hmangin a um a. Swami Vivekananda kha tu am a na? Kum 40 vel chauha thi a nih. A hun ṭhat sung po po kha mi harsahai ṭhangpui ngaihai ṭhangpuina ding le thu ṭha inchuktirnain a hun a hmang zo ṭhak a nih. Ka hril nuom pakhat chu a thi tawma a last word laia pakhat, "If I am born again," la pieng nawk ding khawm ni lang, tuta mi ta dinga service, mi hamṭhatna ding, mi damna ding, thudik, thu ṭha, thu fel hril suok ding bawk hin ka sin thaw nawk ka tih. Hi hi bawk hin inbur nawk ka tih. Kan sir ṭhak naw nih a ti a nih. HYA hi non-political organization a na. Politics-a an hnamhnawi ding a ni nawh ti hi constitution-a um a nih. Chuleiin voi tam tak HYA buzawla hmanga politics inhnel tumhai voi tam kan dang ta. Dang ṭulin lo um nawk ta naw ro tu khawm. MLA pakhat election agenda ding mei meiin i president lo zawr naw rawh. MDC pakhat election ding amanih MP election ding mei meiin HYA hi mi hung hnai ṭhak naw ro. Mihriem i zir lem chu ni. Ka General President sung lem chu hnei naw hle ka ti. A spirit le an ang naw. In mi hmusit chuong ding mei mei chu kan ni teu teu naw. Kan rongbawlna le kan bill hi maw, hi laia bill chite, sawrkar bill chite te haiin tham lo deua in mi thaw ding kan ni naw reng reng a nih. Chuleiin tu khom member hai khom kan fui nuom chu politics-a ṭan bik neina, tu mani va ṭanna kha a ni vei chun chu maw, i khuo khan ṭhangpuitu nina, tu khomin chu hmel image chu nanga hmu ta naw ngan che a. Chu chun i suksiet ding a nih. Amiruokchu ei hriet ding chu political institution sukhringtu ding, a lamin dika sukhringtu ding ei nih. Ei democratic rights, voting rights dam hi indik taka a fena ding thlang tlak chu tu am a na ti hai a ṭul le khom debate lo inthawtir ro. Check and balance, iem an dik a, an dik naw a, enfietu ding hai ei nih. Development a ṭha am, a ṭha naw am, lo enfel unla, an dik naw a nangni khata in solve thei an naw le, hotuhai kuoma hung hril inla, inbawng ei ta, innorpui ei ti, a poi ṭhak naw. Mipuihai khom political institution-a participation ṭha an neina dinga awareness petu dingin ṭhuoituhai lo inhmang dingin a tharin ka inngen cheu a nih. Chun chu khela ṭhalaihai hi ei environment humhaltu ei ni ding a nih. Ei rama ṭul loin ei environment ei suksiet nasa taluo a, thing le ruohai. Hieng hin chu nakie a tuortu ding nang le kei tho ei nih. Ei humhal ding a nih. Social discipline maintain-tu ding ei nih. An nuom lawm um ei hlima hlai saka ei lam. Amiruokchu discipline nei takin lam ei tiu. A kawma bawl zawng hin thaw naw mei niu. HYA member po po le ṭhuoituhai vawisuna kan fiel cheu a tharin, hlim takin lawm takin lam ei tiu, mi suklawm, mi entertain ei tiu. Ni khat lai khan Moria Sikpui Ruoi Chief Guest an mi ko a, ka hang fe a. Inpak tlak an nih. An hoi her an chang zie kha mi entertainment an thaw a nih. Nuom hlim hlap zawngin an kha direction-a khan an fe naw a nih. Changkang ei tiu aw, hi laia umhai po po khom vawizan ei lam hmuna hai khom. Ei culture, ei tradition protect-tu ding ei nih. A hun peia ei hnam puonhai, ei hnam thuomhnawhai pho lang ei ta, ei suklang ding a nih. Insuk Korea rak kha ieng tina khom a ni nawh. Korea ei ni chuong nawh. Korean ei ni chuong nawh. Insuk Western rak kha umzie um nawh. A function le a ṭul nei zira chu ning a ta, amiruokchu ei culture, ei tradition, ei identity nei hai hi tu khomin mi sukhring pek naw ngan ti. A sukhringtu ding nang le kei tho ei nih. HYA leaders hai nei hriet ding chu ṭhuoitu hi servanthood a nih. Suok naw kawr sin thawtu ei nih. Hmaṭhuoitu ei na, hotu ei ni nawh. A hmasa taka intlar ding ei na, sawl a ṭul khomin, seng a ṭul khomin, tuk a ṭul a ni khomin aw. HYA ṭhuoitu mi kuoma kut daw a, um ran mani phor dawk tum nei der lo. HYA president in um chun bang el ro. I theina tam am, a chin am, a tlawm am, dulim cheng khat am nang a ṭan ro. Branch level-a, joint level-a, HYA naw khom, khawtlanga khom, kohrana khom chu tho chu ni kei ka hril dan. Kohran Presbytery inkhawma ṭawng zut zut mi thaw ding rel rel, mani inthaw tum lo hai chu an thu hi la naw hrim hrim phawt inla a lo indik lem a nih. Amiruokchu mipui khomin ei hriet ding a um a nih, lunginsiet takin Pathien ruot a nih. Ṭhuoitu hnung zui ngam ei tiu. Tulai hin ka hril ngun a, YouTube-a dam a lo indar rawn a, a naw deu mi ti khom an um, ti nawk tho ka ti. Ṭhuoituhaiin kan ṭhuoina cheu hi kan hma tawk tawk kan phuk fawm a ni bik nawh. Lungril le committee-in ngaituona fim tak, fai tak neia thei tawpa Chu popo chu sep fai hnunga kan hung rawt a ni leiin zui el ro. Kil khata dawrtea in lo hril mei mei khan umzie deng chuong naw ni. WhatsApp-a in lo complain rak rak kha thupuia kan lak naw ni. Pathienin varna mi pek le mipuihaiin ṭhuoitu ni dinga an mi thlangna lingko phurrik kan nei hi suol naw ni. A suol pal le khawm ei thi tawp a nih. Kei chu ka insunga khawm ka rel dan a nih. Ram pakhata lal pahni an um thei nawh. In ngaidan chu i nu nangni ngaidan khawm lang ka ta, en ka ta, a ṭha chun hmang ei tiu. Final decision. Amiruokchu ka ngaidan hi a ṭha ma ma ni ka ti a. Chun zui ei ta, an dik naw ni le ei rengin ei thi tawp ding. Ṭhuoituhai zui ngam ei tiu aw. Thaw pei nei tak tak si loa WhatsApp-a chir chir pawlhai hi in kutpuia a sawl thlawn mei mei a nih. In nuom a le hung inla, ṭhangpui ngaihai ṭhangpuina hmuna inhmu ei tiu. A tawpna taka dingin ka hril rawp hlak a, ka thuhrilnahaia. Pathien, Lalpa Pathien neina chu hmuna inthawk naw chun iengkhawm a tak a chang ngai nawh. Sam number 33-na chang 12-na hin ei Bible-a chu Lalpa Pathiena nei hnam chu an hamṭha a ti a nih. I ṭawng thiem chu kan naw lai zingin Sap Bible dam ei en an le blessed lang ti deu deu a. Lalpa Pathiena nei hnam hi chu aw malsawmin an um a nih. Malsawm tlakhai chu Lalpa neituhai an nih. Ieng ei thawna khawm Lalpa Pathien theinghil ngai naw mei niu. A hnunga la hril nawk chu, and the people whom he had chosen for his own inheritance. A ro hlutu ding, ro hlu sawngtu dinga chuonghai chu Lalpan a ruothai a nih. Lalpa Pathien varna dam, a hausakna dam, a thilthawtheina dam, hieng popo inṭawmpuitu ei ni theina dingin Lalpa Pathiena nei ei tiu. Politics ringawta innghat naw mei ni. Pawisa ringawta innghat naw mei ni. Sumdawngna ringawta innghat naw mei ni. Ei innghatna puitling tak politics ei play khawma lamin dika mi hrawtirna ding chun Lalpa le fe hmun khat a nih. HYA mi ta dinga thil ṭha ka va thaw i va ti khawm khan Lalpa le i fe naw chun a zinga i chirna mei mei ding a nih. Kan ṭhangpui nasat vei le mi lo ngaisak der lo hai. Ṭawng ṭha naw za maw, ei hriet hriet ei hril nawk zak el a nih. Lalpa Pathien le ni phat chu a tlunga an dik a nih. Unau Suopui Cultural Festival hmangtuhai popo, kum 2023 kum thar chibai a thar takin HYA headquarter-a inthokin kan buk cheu ni sien la. Lalpa Pathienin mi ṭhuoi sien la. Ei kum ṭhat kum, ei dam kum, ei thi tlawm kum, inchukna tieng panga college, university ei sir a sir an tam kum ni sien la. Pathien hming ropuina dinga sin ṭha thaw kum inchang ngei raw se. Kan lawm tak zet a nih. Thank you so much. Upa Laldonlien Varte, Guest of Honours, mipui le ṭhuoituhai hriet ding poimaw tak tak el thu ropui tak i mi sak suok pekna chungthua a thar takin i chunga lawmthu kan hung